Welcome. It's a new for YouTube channel here. Ngati kodi wewe usakufuna kuti ziphika kachaso basi ine ndizikangovula ndizipita kubalako. Muli bwanji? Ndili bwino kani muli bwanji? Ndili bwino tangomva lero kuti ndithu polisi inavuta kuno. Zinali motani? Inali nkhani yovuta kwambiri chimwene. Chinachitika ndi chani? Chimene chinachitika nchonena kuti sitimadziwa kena kalikonse. Ndiye tachokera ku nyumba tikubwera takwera minibus. Tikungomva anyamata akutuza kuna kuti baba tumusamale anthu akulanda mowa a polisi. Akulanda mowa chavuta ndi chani? Ndi pamene amanena kuti sitikudziwa chimene chachitika. Ife kumabwera ndiye enaso akundifotokozera mowawo usamaleni kuti anthu akulandani. Ndiye chimene nachitena chanzeru njongotenga mowa uja ndikupita kwausiya ku container. Kubwera kuno kuzaona kai kuti kodi chuchitika nchani. Kubwera pamalo pano ndapeza pali palibe china chichonse. Mowa anthu atani alandidwa. Ndayenda ukafika mu street ndakapeza galimoto ya polisi ndi anthu azinzathu amwaja atengedwa ali mgalimoto. Ndi pamene ndinangoyima kuyang'anira fa mmene amana kuti cruiser yoyamba yatani yapita imene inali yachiwiri. Ndiye kuyima kuyang'ana takhala phendu kuyang'ana chabwino. Ife tachoka kuja kubwera kuno kuti ndiye kuti mwina mwake kwazizira mwina tipangaso business. Titangoyima pano ndi pamene timaonanso anthu aja polisi aja kuthamanga uku kubweranso kuzathamangira pati kuzathamangira pano. Ndikumenya zigubu za input zomwe zinali zopanda madzi apo ndikuzimenya matheche. Ife kodi ndiye tipanga bwanji. Ndi pamene tinangokhala pati tinangokhala pompano kudikira kuti kodi chichitike nchani mpaka na nthawi zino palibe china chichonse chomwe tachita ngakhale business sitinachite lero tangokhala mmene mwatipezerapo. Inu mumapanga business yachi? Ine ndimapanga business yakachaso yomwe. Ndiso panoto aboma kuti mimowa imene mukumakhaza chabe zizoona zimene sindikuziwa chifukwa chimene timagwisa ntchito ifeyo ndi sugar ndi madeya basi. Nanga anthu akumamwalira bwanji? Ndiye kuti sitikuziwa kapena puna umene akunena kuti magagada amene akunenedwawo. Koma ifeyo umene timaphika ifeyo ndi wathu wakalekale umene tinaupeza nawo makolo amene analipo. Ife tinangochitanso kungopezera monga ana obadwa ndi kachaso. Kachaso mumaphika bwanji? Kachaso timaphika timatenga deya ndi sugar ndi madzi ndikuthira mu msuko. Tikathira mu msuko zimene jazo zimasekemera. Zikasekemera 2-3 days zimayamba kuwawa ngati chibuku sasawira. Ndiye ikatha 4 days, 3 days kapena 4 days. Ndezi zimene zimadzasiya kusekemera kwina konse makhala kulibe mpaka na madeya aja amatera pansi. Akatera pansi ndiye timazoona kuti mowa uja watani wasiya. Ukasiya ngakhale kupanga chala chikulawa mkamwa. Umapeza kuti palibe chosekemera china chichonse. Ndiye timatenga kuyika pa moto ndikuphika ndithu. Ndiye mowa umene tapumira kamene mnamaliza tafotokozani. Iya popo ndamaliza. Wapsha pamenepo? Pamene popo timasongezera nkhuni. Timayika msuko umene wa pa moto ndikusongezera nkhuni. Ndikuphika utenthe umawira ngati mene mawirira nsima. Imene mugwizwa nsima ngati munaphika apo. Chabwino. Right. Ndiye ikawira chonchija ndiye kumabwera thukuta. Ukabwera thukuta musuko muja. Ndiye timatenga bwato yathu ndi pepala ndikumanga kumene kuja kumabwera mpweya umene matuluka ku pipe kuja kutulukira ku pipe uko. Ndiye mkati mwa bwato muja mwangalawa muja timatenga madzi ndikuthiramo. Tikathiramo choncho mpweya uja umakanika kuti utuluke kumatuluka ndi madzi. Madzi aja amene makhala kachaso. Ndiye momwe mwafotokozeramo palibepo zina zake zimachitika zakuti munthu akamwa akhoza kupezeka kuti wamwalira. Ndiye kuti pokha mwina atayikamo zinthu zosakhala bwino. Kuti simumayika mwino kuti anthu uzikhala wamphamvu kuti akamwa ndithu zichitika zina zake malingaliro mwawo. Palibe china chichonse chomwe ndimayika ifo makolo anga amene anandiphunzitsira ni mmene momwe ndikukuwuzirani. Ndiye lero pamene anthu ena amene alandidwa mowa amenewo zakukhuzana motani? Zatikhuza chifukwa chonena kuti ifeyo ana athu school akuphunzirira muti akuphunzira momo. Tikavutika ngakhale muzipatala kuti matenda atigwera. Timagwisa ntchito ndama zake ziti zomwezo. Koma kutiso ifeyo tidye mmene mukundionera mwine kuti ndioneke chonchi. Nsalu ndavaliramo. Zikuchokera muti zichokera momo. Ndi mukachaso momo ndithu. Madiredio, meshiyo. Ndi momo mukachaso momo. Ndi mukachaso momwemo. Inu muli nanga? Ine ndi ndana folo. Mali video fizi kuzera mukachaso. Ndipo kwa basi.
ndipo tayi mowalero akulanda ni mochuluka bwanji amwene atiyanda mowa 175,000 umene andiyanda lero lineyo ndipo anthu ena ali ku polisi ino mnavulumuka zinakhala bwanji basi nizomangosiya katunduyo iwe kung'ambikatu mwendo ndithandize apa katundu atenge ndimupanga bwanji kuti mwina ino ndadindo poyang'ana chisogolo kuti ino business yanu izipitirira komanso pakhale kusatira malamulo muchita motani okay chimene chika ndona kuti tinapita ku polisiko ndiye titapita ku polisiko wagundagunda anthuwa kwatani zapeza zoti nkhani zake sizikulongosoka ndiye anatibweza kuti abwererani inu mubwere mawa kwagundaso ena ndiye nazibambo ena anabwera kwagunda moti azimayi ena alikonko azimunawo so anabwera kukagwedeza tikapena mwina azibambo inu mutaniko tagundeni azibambo anzanuwa tikapena mwina ife azimayi tikulephera ndiye napeza kuti kuwagundagunda ansa amene amayankha ndiyena kuti mawa koma nizokayikisa kuti kodi katunduyo ati pasa fazi ukayikisa ngati sakupasani zichitika motani basi palibe njira ine semene tingachite ndikuti paipopo tafa feyo manja basi ife ndekuti paipopo tafa manja basi yetu ndekuti mina kwa adindo mawano amene mungakhale nawo ndotani ifeyo tingopempha kwa akuluakulu chifukwa pali akulu yena ya polisi amene aphunzirira kuchokera muti mukachaso momwemo atithandize kuti ngati choyambirira kuli kuti wafuna aziuyeza ngati muli mavuto akhoza choyambirira tisanambe kugulisa iwo wazipezeka pamalo pathu kuti aziyeza mowa wawo akauyeza mowa akapeza kuti uli wabwino akhoza kumatipasa okay kuti tani ife tigulise komanso nthawi zambiri mowa kachaso simapezeka mabikozi kapena maproblemu komano ife tingopempha kuti atithandize chifukwa ifeyo papa ndiye atidula manja tavutika foti business yathu timapangira imeneyo kuti tidye ana kuti avale apite ku skulu ni mmene momo tingopempha othandiza amene akuchimva ngati mwamoyo mwawo kuti ifeyo talandidwa business imene ilero yakachaso atichitire chifundo atithandize ndithu angasimiyo ikupita chifukwa cha mimo wangati imene okay imiyoyo ikupita mowa ulipo wa magawo osiyana-siyana si mowa wakachaso umene ukupita nawo anthu mwakachaso atha kumwa olofirite zosadya koma chimene chimala kusanthu chona kuti iwo wakamayamba kumwa ndiye kuti ayambe adya kaye koma si mowa wakachaso lomutafufuza bomawo kuti kodi chapha anthuwa ndikachaso kapena ni mowa wake utiwo namene angakhale ni umboni oluza zikoli kuti momene si wakachaso koma ndi mowa wakuti nanga bwanja kulandani atilanda chifukwa chonena kuti zimene zozachitika ndiye iwo kumene koko ana wauza kuna kuti mowa wina uli wonse mulande angakhale wa mabotolo koko lero akaniza kugulisa sana gulisa bwanje madam Ibnogai amakuthandizira mumapanga business ya Madeya paja zina licha Catherine oho ndedu lero to mowa sana gulisa Azimayi akachaso ndizona olefeso lero sitikaja tikudandaula chifukwa cha Madeya chifukwa cha anthu amowa chifukwa iwo akagulisa ifeso amatigula amagula Madeya amatani nawo Madeya makapangira mowa oho ndi mutani nawo mutani lero kuti siku likuthai ife chisoni nafeso chango tigwira kuti azimayiwa aphera ufulu ifeso atiphera ufulu nguthandiza kuti anthu azifa ayi sitikuthandiza kuti azifa chifukwa anena kuti pali mamowa magulu angapo nde pali kusiyana iwo chomwe akanapanga akanayeza katunduyo aone kuti kodi awawa atenga zabwino kapena zokupha mawu anu kwa adindo ndotani ife ndikudandaula kuti ife atiphera ufulu amalawi tikuzuzika komanso pakubweraso zinthu ngati zimenezo ife ufulu wathu atiphera msachoke mawu kosi tumina sina force mkada kuti mdayanko haiso mawu anga ndi amene musiyekelera mama muti bwanyi tabwerani tunanga tabwerani muti bwanyi ngati kodi iwe usakufuna kuti ziphika kachaso basi ine ndizikangovula ndizipita kubalako atina madaso pano paziba nanga palibe njira ino susu mwe tingapange nanga titani chifukwa ifeyo chochita chathu nchomwecho kukana kuti tikapange uhule tikabe tini mabanjaso tili mabanja ndithu ndiye iwo wakutipanga zimene zizi atiganizirepo ndithu komanso ngati zisakuti tikuphika kachaso atipase ndama tizikagula kapena mabero tizikagulisa zovala komanso chimene mungazonena kuti tonse kodi tikakhala kuti ogulisa zovala atangule zake ndani
basi ndilibe soma wena aliwonse tonse tipike mati bwanji bwanji ife kwa anthu okumwa zipweteko zimene zikuononga kachaso ndi wamakolo kachaso anayambira kalekale anthu kugulisa chimene akulandira anthu kachaso ife sizikuchitani sizikuchiziwa ya tumawanga ndathira pompo nangasemena kukuteteza neno nzika momwe mimo ngati imene anthu akumwalira. Okay, amene anayamba kumwa kachaso sili ngati ifeyo mwina pamakhala njira zina anthu ena amakhoza kumwa kachaso osadyera koma zimakhala ndi ufulu kwa munthu kuti kodi ungachimve bwanji kumwa mu osadyera. Kodi kachaso ndi magagada zosiyana? Kachaso ndi zipweteko zosiyana kumene amasungunuka zipweteko ife sizikuziwako. Mnaula wapomba kuzipweteko. Tinaola tikuziwa. Umamveka bwanji kama umamveka mazi. Umasiyana bwanji ndi kachaso? Umasiyana bwanji ndi kachaso. Kachaso amakhala onunkhira fo yoti amakhala akuyuza sugar, akuyuza madeya, mazi. Mulibemo chinthu choti chimene timachiganiza kuti amayikamo chinthu choyipa ya. Pamene magagadawo. Omwe magagadawo kumene kumasungunulidwa magagada ife sizikutani. Sizikuziwako. Kamene akula mukuziwako kapena? Hayi. Mukaumwa zimamveka bwanji muwawo. Okay. Muwa magagada tikaumwa omangomveka testina yake yokha ngati kuti apapa popeza kuti ukumwa muwa. Koma komapero kwacheko timapeza vuto lachani. Timopezera vuto loti umakhala ngati umaoneka ngati mazi. Ngati spirit. Kukola janasi. Pomwe kachaso tinamwamba kumwa kalekale. Koma simapezerapo vuto la kachaso. Kuti kachaso kuti mwina waja atiramo chani ayi. Koma anthu amayuza sugar. Foka ayilova chaso akupeza so mwayi. Mabizira wa mayenda ifo cha anthu akachaso omwewa. Kodi sona akalesamo. Kwa anthu akachaso. Anthu amene amagulisa sugar. Kodi sugar aziyenda be malonda? Kupeza ni 3 quarters kwambiri sugar amayenda kwambiri. Nangona khala mwabu nobwezelewa atalanda. Okay. Now, tingoyankha chonchi. Akulanda chifukwa chanena kuti mwina mgwirizano wawo ni mene akugwirizana kuti kusidyako. Koma sili kuzowa kuti kodi mgwirizano wawo ndi otani. Tathokoza bwanji. Tingofuna kuti bwana mati bwanji. Ineti mati ndifuna ndiyankhule nawe eti monganso munthu mmodzi okhala muno mu Malawi, monga nzika ya Malawi. Pali zinthu zina zimene boma limatha kugwiritsa ntchito kufufuza zinthu. Apa timafuna tipemphepo ngati chenjezo. Aziganize chifukwa choti inde akugwiritsa ntchito mphamvu. Koma pali mphamvu paliso lamulo. Lamulo limayendanso limodzi ndi ufulu. Apa sakugwiritsa ntchito ufulu anthu. Kuteko amayenera kuti aganiza bwinobwino kuna kuti kodi anthu amene akupangira zimenezi apanga chani pamalo chifukwa choti chinthu chakudya chawo. Ifenso inde timamwa mowa. Sitikubakira kuti mowa inde ndi wabwino pazonse. Komano tikuna chilungamo kuna kuti no. Kukhala una kuti azimayiwo amayikamo zinthu zoyipa kapena zoononga moyo. Sizoona kuti munthu anganena kuti amadalira chomwecho atengeso mankhwala ayike mu poison akakhala chimalo omwewo. Pomwe akuziwa una kuti no ndayikamo choyipa. Mese opanga chinthu choyipa amathawa. Akanapa mwina opanga zimene zinthu anthu oyenda odusa opanga zinthu zina zake. Koma anthu okhazikika ngati awa kukhulupirira una kuti nosayikamo kanthu. Ine ndi mmodzi amene ndimaumwa. Ndimaupopa daire. Mupompano. Ukachasoyu magagada sinimayerekeza. Munamwapo magagada. Magagada nangola wapo nthani yako mazimva zina zake zokhanga ngati zimayike chemicals zina zake. Kusakanikira kwa zinthu zina zake zona kuti mutu osayenda. Zinali bwanji mndamwa magagada. Zina zake zona kuti singathe kuyerekeza mwina mutu angomwe iniyo muone zimene zimachitika. Kweza chabe. Zimamveka zina zake zona kuti ngati mankhwala osakhala kuti ngatiso ndi moyo. Azimayi wakachaso pano samapezeka pano. Ayi pano ndese panapezeka pa magagada pano pamapezeka kachaso. Nanga bwanja polisi anabwera pano. Iwo ndimene kuti aziyamba apezeka fufuzidwe ka zinthu. Asamangogwiritsa ntchito mphamvu popeza kuti iwo ali ndi kuthekera kuna kuti akhoza kutero. Akuyenera kuti aziwe mafufuzidwe a zinthu kuna kuti nokoti tingapafufuze bwanji chinthu chikachitika. Sibwino kungogwiritsa ntchito mphamvu. Chifukwa chona kuti umene akugwiritsa ntchito ndi inde lamulo malinga kuti iwo anaphunzira lamulo. Koma lamulo nalo limayendanso ndi ufulu wa anthu. Akuyenera kuti aganize ufulu wa anthu pogwiritsa ntchito lamulo lawolo kuti lamulo likhazikike. Tathokoza bwana. Zikomo kwambiri. Akawa zinafeti zamva kubweteka. Zikomo kwambiri. Kenaka agalwa malumambo yake. Paja mati zinali chi? Sinchaya. Ndi ape kapena maiki ndi. Sinchaya. Tathokoza. Koma anthu sinchaya onchuno koma bawo ni marani. Mogoso ni marani ndi machaya. Tathokoza bwana. Bwana. Ine ndi grey kufa ondikonda amangoti chilima. Ine mapanga business ya malambe mulimbi munomo. Kumano ndankhawo kubuda kwambiri ntamva zoti apolisi alanda azimayi mowa. Imene business yawo ifa yoti atika kwa manasi kwa anthu ena ake. Nde makhala ndifunso kunena kuti anthu wafa mulimbi muno kapena kwa manasi.
ndiye anthu amati afa kwa manase ndiye nafusa onena kuti tsopano amaleka kulanda mowa wako kwa manaseko akanda mowa wa anthu amulimbe muno moti achokana ena kuchazulo ena umulanje maboma osiyanasiyana amadzagusa kuti amadzagusa kunoko ndiye ndaona sipano pofikira pofikira pa depot komano ndaona ngati kunena kuti apolisi osanatani ngona kuti boma sinagwisa ntchito ndondomeko yoyenera kuti anthu alande njira ngati imeneyo yayi anakafika kumalo kwachitika zimenezozo koyambirira nkulanda katundu amene watani amamwa anthu kunoti akamuyeze katundu kuti katundu ameneyoyo komano zimene achitika zikhala ngati kuti apanga upanthu dziko lawo akupanga anthu nkhanza machidule fa yonena kuti anthu ambiri adalira mowa kuti agulise anthu ena agule athandiza nawo skulu agule chakudya amene chofutira panopa zambirimbiri zimene zimafunika ndalama ambiri apeza mowa momo ndeno apapa ndiona ngati kuti polisi yathu yamasiku anopa ya Malawi palibe imene kupanga chonse chothandiza ayayi fa yonena kuti angufika kulanda by force anthu watanena kuti fe taluza ndalama zathu zochuluka apapa simutilanda anthu nkukesa mwazi mamenyana amepo anthu achazaona ngati akwatani akulimbana ndi apolisi pamene apolisi ndi amene amaputa anthu fa sasa ndondomeko yayi. Ndithu bwana.